akkuma quba qabdan waan balloon hojjechaa tures magaalaa kana deemeeti ani nama kana hunda niin baasaa irra deemeetiin nama kana hunda baasaa nama kana hundaan qabee hidhaanidhaa jeen dhaadachaa ture. Dhaadannoon teetun anna biratti hin dalaydu ani kun Najjaashi amma duraas akkas goone gartee si goone garteeti adabadhu jiraadhu jeetiin lafa jalaan keeysaan bilbila hundatti bilbilee hujiinis garsa jee irra bobbee amma gaa akkasittiin qabee qabila ajaa'ibaa keessaan kaayeeti mee warri ati dhaabbachaa fi turte san balloo amma haasi bira jiraatu. Ashamaa harka fuunee jirra jirtu isin jechaa daawwattootaa fi hordoftoota keenya dhabamnee deebinee dachaanee gaarraan tana har'a maaltu si deebisee jechuun keessan hin oolamu. Deebine nuti waa malees hin usnu yeroo usnuus waa malees hin usnuus dalagaa ajaa'ibaa dalagaa adda jirra. Dalagaa akkam jirtan jechuun keessanis hin oolamtu. Dalagaan nuti itti jirru warra duraan nama nuti gartee waatti goonu deemnee baafnaa dawaadhatti goonaa jau nama akka balloo ni yaadattanii anaan dawaatti godhee baasaa dawaa san balloo dawaa teessan namaa godhi jechaan illee hangi tokko ni turtanii akkas jechuun turtan namni hangi tokko nuti dawaan balloo nu biratti hin dalaydu balloon na bira geenyaan na biratti bashoon goo bashoo na ngoo balloon na bira geenyaan nama gartee taayin daddabde waan teessaatu dhufaa jaan nuti taa'ii ibsi garsiifnaayi janneeti kadhannee dadhabne waan takka nan gootanii dawaan qabaa dawaatii saniinin mana kiyyaa'is na fuudhuu hin dandeessanii jeeti balloon xarraq jechaa ture egaa akkuma quba qabdan balloo akkasitti dawaan qabaa dawaanin ifeegaa waan takka hisha kaadheen deemaa waan hisha kaadheen takka mana kaadhee mana dhiifadhee deemaa kajechaa ture san nuti dawaan saasan nu biratti hin dalaytu waan fedhe hisha kaatee yoo deemeen Najjaash biratti hin dalaytu bishaaniin godha sananda bishaaniin godha mee balloo abbaan fedhe warris duuba jiru san mee tokkoon isaanii as baanii bakkaatti jirtu akkatti qabnees geessine naaf beeka bakka qabnees geessines anaaf beeka malee tokkoon isaanii beekuu hin danda'an mee beekuu danda'an as baasanii balloon kanaa balloo bakka kanaa geessan jedhanii namni tokko as baasee balloo haa dubbisuu danda'u. Ani bakka inni jiruus isiniin garsiisuu danda'a. Akkaataatti qabne hundaan isin agarsiisuu danda'an balloo. Ani Najjaash leenca dhugaati dhiira gartee haayawaan itti haatees gootu takka nama amma dura balloo isin quban qabdanii an keeysaan akkaan amma dura si godhees ni beeyta. Saahiba keetiis baaris as keessaa baafachiise duraan baar jala daattee jiraatta baar jala daattuus isa jala daattuudhaan magaalaa keessaas baafachiiseetiin huccisiisee firraa uffisiisee balloo gattaa'ii geessisanii balloo maallaqa feetan wali qabdanii yoo qabdanii hanga feetan yoo maallaqa qabaattaniis baasuu hin dandeeysan akkaan itti geesses balloo naaf beeka. Balloo akkaan itti qabee geessisa naaf beeka. Maallaqni keessan hin dalagu. Ani yoon mataa kiyyaa ifii gadhiise malee adabachiisee qaalee kiyya gooyisee hanga inni balloon amalee ani dalaguma tanaa'us yoo jiniin dalagaa si karaa sirrii jiraan ajjaabjuu takkatti balloo gadhiisuu hin deemu. Ani isa gadhiisuu hin deemu balloo. Arguuf jiraattaniis namni tokkos bakka sanii dhaqee baasuu hin danda'u. Bakkuma sanuu arguu hin danda'an. Mee yoo bakka sana arkan balloo isinitti as baasanii hunoo balloon kanaa jaanii isin agarsiisanii isinis agarsiisuu hin danda'an. Ani nama isa barbaade deemu san nama san hundaan qabee biroo laqa walitti qabeetiin nama kana
hunda walii agarsiisa. Ani namni tokkos waa takkaas na godhu nan ta'an. Ani isaan hundi miila kiyya kana jalaan bishaan dhugan. Miila kiyya kana jalaan bishaan dhugan. Isaan hundi amma duraas akkuma quba qabdan waan bal'oon hojjechaa tures. Magaalaa kana deemeeti. Ani nama kana hunda niin baasaa. Irra deemeeti nama kana hunda baasaa. Nama kana hundaan qabee hidhaanidhaa jeen dhaadachaa ture. Dhaadannoon teetun anna biratti hin dalayeddu. Ani kun Najjaashi amma duraas akkas goone gartee. Si goone garteeti adabadhu jiraadhu jeetiin lafa jalaan keeysaan bilbila hundatti bilbilee hujiinis garsa jee irra bobbee amma gaa akkasittiin qabee qabila ajaa'ibaa keeysaan kaayeeti mee warri ati dhaabbachaa turte san balloo amma haasi bira jiraatu. Mee amma tokkoon isaanii dhufanii achi jiraatanii bakka ati san dhufanii viidiyoo maranii haa gadhiisanii amma isaaniin nama yoon isaan hunda akkasii qaqqabeessi bira waliin naqinan ani waaniin hin goone niin godhan juu womaan godhuun dubbadhammaas dubbiin xiyyammaa dubbii duuba deebii hin qabne dubbii dhugaati waan dhugaati gartee takjibni tokko hin jiru mee dawaan teessan na biratti an waa takkan dalaytu dawaan tee na biratti arraas baroos an somaaniin jaa amma gaa na harka jira afaaniin hin beekun hidhaa kaaye balloo afaaniin beekunin hidhaa isa kaaye osoo deemoo namaan baasaa nama jarri mujrimoonni kun akkana godhe kanaan baasaa jeetii inni deddeeme magaalaa keessa deddeeme dhaadachaa waan nuti taane hin beeku agarsiifneetillee kan dhagee nuti itti himneeti isaatu qalbifanne malee agarsiifnee jirra nujiinillee agarsiifnee jirra akkasumas deebi'ee dawaan godha niin qaqqabaa jira mujrimoota kan hundaan qaqqabaa jee dhaadachaa ture nuti nama dhaadataniifi miti nuti nama hojiin nama agarsiisu nuti nama akka keetii kanaaf yeroo hin kannu ansiin jeetiin ture kaameeraan alattis sitti himaatiin ture balloo amma gaa balloo na harka jirta meegaa warri si duuba jiru haati duraa kan wajji dhaabbachaa turte kaniin dhaabbadhaaf jette namaaf hin dhaabbadha jettee akkas dhaabbachaa turte san tokko sodaatiyyaaf tokko ammaas ginaa dhaabbatanii amma gaa wallaan la'unoo ani wanni nu dhufeefis duraan wanni nu dhufeef nama si booda jiru kana hundaan tokkotti qaqqabee hidhaa kaajeeti nama san hunda dhabnaaniin ammaas bee waa'ee kee kanarraa dubbadhu balloo dhalaan ati akkasitti duraan dhaabbatteef niin dhaabbadhaaf jettee ati duraanuu pirezidaantii dhalaati dhiiraa wajji siin taatu akkasittiin si beekaan mee dhalaan teessan takka dhuftee haasi bira dhaabbattu dhalaan ati goota leencechaa faarsaa turte ni beeyna nuti mee dhalaan ati goota leenca abalu leencechaa turte dhalaan san takka si biratti haa mul'attu meemma amma dhuftii haasi baaftu kan dhalaan san dhalaa miti dhiirtinuu mee danda'an haasi baasanii bakka ati jirtana bakkaan ansi geessatana naatu beeka malee namni tokko hin beeku silaa beekaniituma guyyuma tokko waan ammaan tana duraas waliin turre baqabdanii balloo waan waliin keessa turre akka godhaa turrees nuti akkasitti mana isaatii nuti nama akkasitti mana isaatii akkasitti fuudhee caalisa godhee mana isaatii fuudhee akkasitti bakka san geessine bakka sanatti akkasitti ussisiifnees quba qabdanii if wallaalchifne nuti taa'ee nama taa'ee dadhabde waan ta'e isaatiillee itti dhufa taa'ee jenneeti kadhanneetis dadhabne ammoo afaan beeynuun teessifne afaaniin beekuun
an teessise gaa teessiseetiin jira. Maaliif yoo keettu taatan ani kaameraa keetti hin qalanne malee balloo dawaan ati namaa gostuunis hin jirtuuti. Dawaan teetun teenyarra hamtuu miti. Dawaan nuti tasirra hamtuu tatee tana fashaltu. Saniin qabaa taa'ii dawaan godhatee deddeeminiiti. Beekaatiin siriisee malee jeetiin itti himee lafa jala kadhadhee didee dinnaan gaa akkasittiin waagaa isaa agarsiise balloo waagaa ta'e si hirkachiiseetiin jira. Meegaa namni ati qabsan hundinuu ammaan tana asbaanii haa dubbatanii tokko akkan dubbannees angoleetiin jira. Nama kana hunda akkaanitti godhanaaf beeka. Ani hojiinis isiniin agarsiisa. Waan hin hojiin isin agarsiifne takka hin dubbadhu. Ammoo warri gartee balloo duuba jirtan nam tokko duubaa hin dhabeenu. Nama tokko nama isaaf jecha isa barbaada akkasi gabbee balloo barbaadna jee gabbee deemu san niin dhabee eeggadheetiin dhabee ammoo akkasi gannaa baanaan isa barbaadna janii balloodha barbaadna janii naa gabbaanaan ani harka keeyyatti haayoon xiyya naa guutamtee isaanuu gadi hin baanii an maaliin jaam islaa'u balloon na harka jiru qabeetiin na harka jiru bakkaan geesse anaaf beeka. Bakka inni irraa hin baane yoo maallaqa feetan waliin guurtaniif balloo baasuu hin dandeessan bakkaan hin geesse. Anaa qabee hidhaa irraa bahii hin qabne san kaa'ee hanga gartee hojii teetuma tanaan dalagaa si wajjin hin dalagaa haaluma keetiin godhaa jiru takkatti balloon harkaas gabboo hin taa'u. Balloo malees asirratti gartee abaluu jee maqaa hin dha'u malee nama biraatis yoo xiqqaate guyyaa muraasa keessatti kayin qacam godhee isin viidiyoo isin agarsiisu jiraachuutaa asirratti iccitee hin baasu. Waa hedduu jira. Kanumaafu daawwattootaa fi hordoftoota keenya salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuun isiniin jaa.